Ididimteng ni Jesus iti diso nga sideg ti ili ti Cesarea Pilipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao. Sika kanu ni Juan amamunya ginsong badda. Kunamet ti sumagmamanoa sika ni Elias. Kunapay dagiti daduma sika ni Jeremias. Wenno maysa kadagiti propeta. Keda kayo sinaludsod ni Jesus, siya sino ak ti panagkunayo? Sika ti Kristo, ti anak ti sibibiyag a Dios. Insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka, Simon, nga anak ni Jonas. Agsipod ta saan na tao, no diket ni amak sa dilangit, tinangipaltiing ken ka, iti daytoy aki na pudno. Ibagak nga rod ken ka, may saka abato, Pedro. Iti rabaw daytoy a pundasyon abato, bangunek to ti iglesia, keturay ni patay, dinto agbalaygi ken kuana. Itat kunto ken ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit, tiyan yaman ngay parit mo dito'y daga, may parit tumet sa dilangit. Tiyan yaman ngay palubos mo dito'y daga, may palubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na, ngawan pangibagbaganda nga isu ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Imbag nga bigat tayong kakabsat, good morning. Oray no matutudo, adda tayo ngagdaydayaw ken Apo Dios. Palakpakan tayo ti Apo kakabsat. San kayo matlang nalayos? Matlang nalayos dito Apo. Nagyan sa langrang tayo tinagdinamag. Atarang tayo nga maaramid. Ay kadua tinawdawatan tayo mat ni Apo Padi, ta agawid nga adu dagiti kinaimbag nga iyawid na. Kita ti oras ti alas 3 ti malem ti Sabado, di jay Hawaii nga napananda. Ya? Kakuna ni Apo Bispo William, no mapan ka ag mission appeal canton. Kuna naman, kinagmisaan na nubigat Apo, pagmisaan na madamdama, di jay matlang St. Joseph Parish. Ay napadasak met tinagmisa di jay nga lugaren. So amin dagitoy panang ipakita tayo ti kinaimbag ni Apo Dios kada tayo. So agtultuloy tin tayo panagdaydayaw ken kuana gapu tayo ted na daytoy nga simbaan nga yan tayo nga nakay kapingan. Duha nga saludsod ti makita tayo ti Ebanghelyo tayo. Umuna, siya sino akti panagkunada. Siya sino akti panagkunada. No nagen tayo di saludsod kakabsat kat nya ti chismis may panggap kanyak. Nya ti chismis kunana ni Apo Jesus. So nga ti sungbat negatibo. Kunada si kakano ni Juan Amamunyag. Asano nga Juan Amamunyag naputedan ti ulunan natayen ni Juan Amamunyag. May kadwa, si kakano ni Elias, wendo ni Jeremias, kahit nang sawen, awanti, adu nga turong, ya, adu nga turong ti napanan na, ti sungbat daytoy nga saludsod. Sanda nga nakita, tay kinapudno, may panggep ken kuana. Da kayo, siya sino ti panagkunayo ni Apo Jesus, na yamat ti saludsod. Nga may kadwa, very personal. Da kayo met, dahil muna, tikunada. Ang kaya din po, no, makichismis ka, no, makichismis kayo, kanya tikunayo. Isutim-bagada. Ang kaya din, hello. Ay, nakaturog kayo, nagsama pa ilaan. Anya tikunada. Ngayon, so nga kaduan nga sungbat ket fake news. Especially nowadays, nga graira ti fake news. Iti social media. Nga pwede di magbasa tayo di jay, san nga pudno, may panggep iti day nga tao. Nga ti may kadwa nga saludsod, a personal
nga saludsod. Siya sino akmet ti panagkunayo kada kayo. At nangasawen, that is saludsod ni Apo Jesus, it is a personal experience. Dagitoy nga adalan ken kuana. Kaya nasawen, adati interrelationship between Jesus ken kastamit kadagiti adalan. Isu nga, nagmayat ti sungbat ni Pedro. Nagbalin nga panakangiwat ni Pedro, nagitoy nga adalan. Nyati kunana, sika ti Kristo, ti anak ti sibibiyag a Dios. Nagmayat nga sungbat kakabsat, natayo ko maka, no examen ko maka, 100%. Awan dudwa, daytoy nga sungbat ni Pedro. Dahil sungbat ni Pedro, nagtaod daytoy iti panaka-experience na iti panagbiag na may panggep ken ni Apo Jesus. There was an inner relationship between Christ and the disciples. So nga makita tayo kakabsat nga nasungbatan da, di kayat nga iparwar ni Apo Jesus kadakwada, tadaytoy nga sungbat ni Pedro, nagtaod ti pamatida may panggep ken ni Apo Jesus. Sika ti anak ti Dios, sika ti Kristo. Kaya't nangasawen, bigbigen dagitoy nga adalan nga ni Apo Jesus ket isu ti Dios. Ti daytoy nga panawen tayo kakabsat nagdaksang gasat ta kuna tayo nga adu dagiti mangbasbas sa ti Biblia ngem at the end ibagada nga saan nga Dios ni Kristo nagkasang nga denggen nga kalpasan ti panangadal, panangbasa da, iti nasanto na Biblia, because we cannot experience the Lord personally, nantay nga makitan nga physically, but we can experience Christ through the Bible. Babaen dagiti na isurat may panggepken kuana. So nga nagadu nga debate kakabsat, mangigan tayo, other sect, kuna tayo, and they are not even considered as religion, gaputa sekta dagitoy nga mangibaga nga ni Jesus ket saan nga Dios may salaeng nga propeta dayjay nga balikas akin nagtaod iti saan nga naipauneg nga relasyon ken ni Apo Jesus. Nagtaod babalin nga kuna tayo nga nagtaod daytoy iti chismis, iti fake news. Isu nga sanda nga patyen ni Apo Jesus nga kas Dios. Nga dagitoy nga dalan kakabsat, gaputa nakita da na imatangan da, dagiti nararamid ni Apo Jesus amang paneknek, iti kinapudno, may panggep kadagiti padto dagiti propeta ti daan na tulag, aket namati da nga ison ti Dios, isu ti anak ti Dios nga bimaba kada tayo, isu ti umay mangisalakan kada tayo. Kadita nga panang bigbig ni Pedro kakabsat may panggep ti kinapudno. The truth ay ket adda ti sagot ni Kristo ken kuana. So kakunana ni Apo Jesus nagasat ka Simon nga anak ni Judas agsipud ta saan na tao no diket ti anak ti Apo amak sa dilangit tinangipaltiing ken ka iti daytoy nga kinapudno. God the Father has given you the truth. Kaya't lang asawan daytoy kakabsat, dati nga napasamak na panangbigbig ni Pedro, kaya't naawat na ti kinagasat, blessedness, no malagip tayo kadati nga balikas, kaya't naibagamit ken ni Apo Santa Maria, nguman pa iti nagdumaan na, ken ni Apo Santa Maria, napnuan ti kinagasat, napno, awanin ti basol ken kuana. Ngem ni Pedro adamit ti pagkurangan na. Tauray no kastoy nga panang bigbig na ken ni Apo Jesus at danto met tay loophole ti panagbiag na no malagip tayo pay na mitlo nga inlibak ni Pedro so da taraok ti kawitan so ano jay
imahen ni Pedro kada kawitan adapay tulbek. Yan dayti imahen nga dati kawitan ipasimudaag na ti kinakapsut. Dati yung pagkapsutan ni Pedro iti panamati na kini Apo Jesus adapay da gundaway nga magbagna ni Apo Jesus iti danaw ti danom ket kayat met ni Pedro nga tuladen midi bumaba di bangka limned gaputa nagkimapoy manen ngem saan nga kinita ti Dios daytoy kakabsat saan nga kinita ni Jesus ti pagkapsutan ni Pedro no diket di ad-adda nga daytoy kinita na dadya nauneg nga pamati ni Pedro tap inalangon na daytoy pagkapsutan na iti naununeg a pamati. So nga kunati di Jesus ken kuana Pedro sika ket maysa nga bato ket iti dayta nga bato bangunek to ti pundasyon ti iglesia. So nga bigbigan tayo oreno nakapsot na pagkapsutan ni Pedro kakabsat bigbigan tayo, ti simbaan tayo nga iso ti umuna nga Santo Papa. The first Pope, the first leader of our faith, the first iso na ti muna nga nang iwanwan ti panagdakkel ti simbaan tayo. Iso nga, makita tayo no kasano ti kinaimbag ti Diyos kada tayo. Tayo pasiimpa paniknek na ken ni Pedro, nga daytoy nga simbaan na bangunen na Santo Pulos amadadael ingga nagpatingga daytoy nga lubong tayo. Yung nga kitain tayo ti agdama nga panawen kakabsat adu ti bayat nga mangdadael ti na Kristiyanwan na Katolikwan na pamati tayo but nothing happened. Adadamet nga dumakdakkel umadado dagiti mamati ti simbahan tayo. Apay because the truth ti kinapudno ket nagtaod iti Dios nagtaod ken Kristo ti panakabangon ti simbaan tayo. So karagin kiti sabali nga sekta they don't believe in Christ kes saan ngagpaot so nga adu dagitay biglan tulat nga close nga simbaanen gaputa they are not founded in Christ but our belief our church is founded in Jesus Christ. Iso nga natibker kakabsat dati simbaan tayo natibker not the building but we as baptized Christians na tayo nga nabunyagan lupan pay kaslaba na ken ni Pedro adulat tamo dagitay kamkameng tayo ti simbaan nga agalla-alla ti pamati na agalla-alla pumanaw da ti pamati mapanda ti sabali ngana nga ma-realize da that the true church is our church. Gapu iti pundasyon na, gapu ti nagtaudan na. Dati kunada nga rod nga apostolic succession, that is, ti maysa nga pakakitaan, ti kinapudno ti simbaan, through the apostles, no nagtaod tayo kadagiti apostol, isuda nang irugi, babaen ti panangi patakder ni Apo Jesus, Santo Pulos sa madadael daytoy. So we do believe that our church is the true church because we believe in Christ. Tultuloy tayo nga rod kakabsat nga ibiyag ambok nga do dagitay mangdadael ti pamati tayo ngem nagtalined tayo nga napudno bigbigan tayo ni Kristo akas anak ti Dios sikat ti Kristo dayjay ti balikas ngagtaod kada tayo as kinunana ti salmo tayo anyaman ngem rugi ti Dios inrugi na ket ilepas na kayat na nga sawen masagrap tayo ti pudpudno nga simbaan into no may pasdek ti pagarian ti Dios inrugi ni Apo Jesus babaen kadagiti nga apostol ilepas nanto babaen ti panagsublina ti may kadua nga daras dawat tayo nga rod ti panangibabaet dagiti amin nga sa santo ni Apo Santa Maria ni San Jose patron tayo tapno talined tayo nga napudno iti pamati.